أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Amin ya rabbal alamin. Sadaqallahul azim. Itulah tadi pembacaan ayat Al-Quran. Insya Allah pahala yang kita bacakan sampai kepada almarhum Iptu Sudirman bin Gekka. Acara selanjutnya, acara takziah yang insya Allah akan dibawakan oleh Ustaz Kiai Muda Andi Randrang Rahman, S.Ag. Kepada beliau dengan hormat dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum, tsumma ilaihi turja'un. Sadaqallahul azim. Sidang jamaah takziah yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sukkuruki mappoji memeng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba iye wennie engkakiro maddeppu-deppungeng, degaga akkatta laing sangadinna engkaki mello doang almarhum ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkutoparo paimeng, tenriallupai toi massalawa, mappasalama sukku lao ri salompena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iyanaritu nassabariwi parellodongenna umma'na nalettu ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, jemaah takziah yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam hari ini kita memasuki malam ketiga berpulangnya ke rahmatullah almarhum Sudirman. Perlu ripahang, silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadere, makkeda narekko narapini wenni matellunna iya seddie to mate ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka eppa Eppa fangkaukeng perlu ripahang. Fangkaukeng mammulangnge iyanaritu ikurangiwi maddarari ri yolona Puang Allah Ta'ala. Aga yaseng maddarari? Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku, makkutoparo ibu-ibu majelis taklim engkae hadere. Aga yaseng maddarari? Iyasengnge maddarari samanna nakkitangi Puang Allah Ta'ala de naadele ko alena. Mabiasa engka to yangkalinga mabbicara, narekko napolengengngi seddie musibah amatengeng, engka leccu-leccu ada mette makkeda, dena gaga wewa sibawa matinro, dena gaga malekka dui, dena gaga tuli rampe-rampeka, dena gaga tuli tulukka, naccakki to panritata mette mappakkero. Dikurangini. Bettuanna ada, lesu tongenni lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang artinya, keluarga yang ditinggalkan, engka tongenni ro alena ikhlas ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda to panritata laingnge, na iye musibana amatengnge massabangngi no sibawa nikmatna Puang Allah Ta'ala. Aga nikmatna iye engkae nalolongengngi to mate ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu nalolongengngi hakna. Aga hakna iyaro seddie to mate? Dena gaga tennalai bangsana alena icemmeni, isempajangini, ikuburuni, iwaluni, nalolongeng manenni ero. Seddini nikmat loppo iyatu ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba magai mega mopa silessureng selletta nulle loki kubur na degaga wujuna ri yolota. Loki sumpajangi degaga ri yolota. Loki makkeda engka utu wujuna ri yolota, tabbere-bere nasaba magai malleppu ku yasena langi. Yang artinya, iyana iya nikmatna Puang Allah Ta'ala hadere ri yolota massamangi musibana to Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro naccaki Puang Allah Ta'ala, naccaki to panritata, pada malam ketiga, ikura-kurangi cedde maddarari ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Poin yang kedua, nasaba eppa poin maneng, poin yang kedua, narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri yolona Quran malebbie, "Wala talbisul haqqu bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun." Naccakki Puang Allah Ta'ala, beda-bedakangngi seddie anu sala sibawa anu cedde. Yarega mabiasa engka tau aja tapasionrongngi anu sala sibawa anu coco'e. Yang artinya, mabiasa engka tau nulle nasaba alena de nabiasa mita seddie to mate dalam keadaan sebab yang tidak selamanya dia lihat. Mabiasa engka tau narekko iteppu iyaro seddie to mate, magi namate iyaro? Aga nafau? Tallemme'i, bae bahayana iyaro tallemme de. Aja na terperangkap iyaro seddie bahasa aja. Intinna ku mangoloni teki ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, semua orang yang menyaksikan sebab itu tidak boleh dijadikan hal yang paling penting dalam kematian seseorang. Aja ni akitangero. Nasaba ko mettomiro monro masubbu malaikat pacabbu nyawa bare salama ya alena. Nah, ketika percakapan malaikat pencabut nyawa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pekkogini carana iya, misalnya iya nateppu tauwe, tadi ikin matu maladde maccabu nyawa, padahal tidak. Aga nafu Puang Allah Ta'ala, wassubbuangekko akkirellenna passabbarengnge. Jadi ko biasa ki mette amatengeng pasti passabbareng maneng oleh cerita. Padahal meloroki Puang Allah Ta'ala, langsung ki makkita makkeda, oh, elona metto Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabiasa engka to makkeda sandenreng leppo to, namu de naleppo to, tette to mate silolona ro wettu nasaba mage narapi wettunna. Mabiasa engka to mappandang enteng makkeda we nageppa fo. Mate mani, manessani mate nasaba sikaru fo geppai. Yang artinya semua sebab tidak boleh kita jadikan panutan, yarega makkedaki dijadikan dasar utama de. Iyaro dasar utamana narapi suke nalesu toni tu ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya toni di rupa tauwe sesa. Narekko de gaga koe ko kampong mabelae, ko engka koe pada-padanna. Iya. Iyaro biasa te amatengenna maladde na, amatengenna tauwe maladde na cerita. Nekiya de nakenna nawe amatengenna kede maga mate ku iya mate ka. Padahal ero elona makessingnge, elota, idi maga matu ku mateki yulle mupa pada-pada iyaro. Mullega jaming alemu sempajangi, mullega jaming alemu walui, mullega jaming alemu kuburu. Yang artinya, "Wala talbisul haqqa bil batil." Aja tapada-pada makkeda, "Oh, iye maja, iye made." Semua sebab kematian seseorang seddingngi balaleng narapi suge'na ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Poin kedua. Poin yang ketiga, iyanaritu diperlui paha pada malam ketiga, iyanaritu idi keluargana. Keluarga yang ditinggalkan. Mabiasani tu engka irita seddi keluarga, kenya mani territa naperluang to engka iya saleki kenya. Nekiya iye naperluangnge to engka iya saleki ri olona Puang Allah Ta'ala, iyanaritu dena kata naleng perlu dongetta Bapak Ibu sekalian. Ya. Baik itu adalah istri, baik itu adalah anak, baik itu adalah keluarga lain, kerabat dan lain sebagainya. Iya menero naperluang. Ya. Ada yang keempat, iyanaritu aga namabiasa nacarita we, nacarita tauwe pada malam ketiga amatengenna seddie atanna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu mabiasa tu engka tau pada esso, pada nallupaiwi to ripojinna. Jadi iyaro to matewe sibawa to sompe'e beda cedde. Yakko sompe tauwe pada metta pada muddaniki. Tapi ko to mate pada metta pada pajaki muddani. Iyaro mabiasa kejadian. Iya tosi amelo ubale. Aga meloki ubale, iyanaritu pada mettaki nasale tauwe pada muddaniki. Aja na pada metta nasaleki te pada magatti kita kalupa. Bunga-bungana amatengenna seddie to ripojitta magalaki jokka kuburu e. Tapi nala sito dua to dena ketelo doang nasaba magai, nulle kapa yallupaini momenna. Padahal ero pakessinna, pada metta yallupai ero, pada metta reke amatengenna seddie rupa tau, elona pada muddaniki, pada melo doaki. Dan inilah yang banyak terjadi tengah-tengah kita. Pada-pada sompereng, hanya bedami alamna ya somperengnge ri olona Puang Allah Ta'ala. Nah, sehingga yalani dasar makkeda, yakko nasomperengngi seddie amatengeng, aja tapaja muddani to ri engka iya ripojie ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada menegaki. Iya pribadi Bapak Ibu sekalian, deni gato matoraneku, deni gato mato makkunrekku, nekie ero pappojie, yarega uddangie, dena kena turung, tetap pada-pada. Ya, lo tokka mappakkuro ku idi maneng, selu-selu malebbiku dan itu mato malebbiku engka hadir. Memang makkedaki loki ikhlas, ikhlas ni makkeda tawana metto Puang Allah Ta'ala, biasa metto, tapi ya udah ni tattamu to pada-pada elo dongeng pada puraki massempajang, melo doaki. Makanya iyaro biasa upada mana jamaah de, atterima kasih ki ku Pak Imam. Magai alena tu tungke-tungke esso-esso melo doangi manengngi sininna keluargata. Ko nabacani makkeda, "Allahumma ghfirlil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat," nakenna manenni. Sehingga narampe to anre gurutta makkeda, yakko majjuma toni tauwe nabaca iyaro, na biasa napudang maneng sininna makkunrai pappeso jama-jamang, akkiamiki ri olona Puang Allah Ta'ala. Jadi sebagai kesimpulan, ri tujunna iya taksi pada malam ketiga, yang pertama, bagi pihak keluarga maupun kerabat, marilah kita menganggap hal ini adil di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, iyanaritu yanggani amatengengnge aggurung kaminang makessing nasaba magai, jodoh yang tidak pernah lari dari kita adalah kematian, bukan istri, tapi kematian. Yang ketiga, yaitu perlu mani paham makkeda, apapun sebab kematian seseorang, janganlah jadikan itu hal utama. Yang jadikan hal utama adalah betul-betul kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat, yaitu semakin lama kita ditinggalkan oleh orang yang ditinggalkan, sebaiknya kita semakin rindu kepada orang yang ditinggalkan. Jadi sebelum saya tutup takziah ini, marilah kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamagi-magiwi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napancajiwi agagae, agaga mabbarakka nennia makkamala, nasabariwi seddie almarhum, dimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم تحرمنا أجره وتؤتنا بعده واغفر لنا وله يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. آمين، آمين يا رب العالمين. وبالله التوفيق والسعادة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.